Dengê we û destê we sax bin û hestê we jî sax bin. Ji we re jî destê we xweş be. Êvara we hezkirin be, êvara we muzîk be, guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM xelekek nuh û êvarek din jî ji bajarê Evînê û bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh digel muzîka resen Muzîka kulturê kurdî ji ji kevneşopê me yê kurdî. Ev amûreyên xweş îşev mê wilo li bayê saetekê mê bi hev re biqedînin. Va hunermendên ciwan re mê destxweşî ji bo wan jî ku hatin ew jî demeka yanî veqetandin ji bo ku hazir bibin. Êvara we bi xêr be mamoste Kawa Kalê êvara te bi xêr be. Şiyar Kîkî jî hûn bi xêrê hatin. Serçayan. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê heger daxwaziyên we jî hebin 429 101 ev nimra telefona me ya erdê ye. WhatsApp 093 82 80 81 4. Di riya weşana zindî jî re heger daxwaziyên we hebin hûn dikarin ji me re rê bikin. Di riya komêntekê re em ê jî înşallah li gorî derfetê jî û îmkanê me ê bi cî bînin. Ez ê bi we re bim li pişt maykê Îmad Xelef li bayê saetekê kontrol jî Hîloz, Arîno û Rênas. Spasî ji bo wan û keda wan jî. Em ê dîsa ji careke din jî bi xêratina mêvanê xwe jî bikin. Xelkên Serêkaniyê ne. Niha li bajarê Qamişlo. Mamoste Kawa dîsa jî tu bi xêrê hatî. Xêra Xwedê re be gelek spas ji we re. Em spasiya we dikin ser vê programê û înşallah em ê bi gorî gorî Baweriya milet bin milet wê hebe înşallah em wilo tiştine cem xwe em ji wan re İnşallah, inşallah. bêjin. Berê ji xwe ne cara yekem û hundirê stûdyoyê de hazir in lê me got soz dabû me gotibû divê mamoste Kawa jî carekê bi taybet ew jî hazir be hundirê stûdyo ji xwe berî demekê jî de mamoste Şiyar jî hazir bû ew jî ji xwe bi xêratina wan dike. Guhdarên me em ê stranekê bibîzin ji diyariya we yê ava ka bi dengê xwe û bi saza xwe wê diyarî we bike mamoste Kawa Kalê û piştre îca em ê derbasî xeleka xwe bibin kerem bikin. Em ê strana a penaber bêjin. Ji ber ku em penaber in a aram dikran em hatin dîsa ra miletê xwe dîsa bes çawa tu bêj nebêje erd şêrîn yani mala mirov tiştê mirov. Berê rast e. Em ê strana penaber bêjin. Aram dikran. Nizanin dikanin yan jî digrî Nizanin saxên yan mirî Penaber penaber Wek koçera derbede Welat welat digere Bûne wek teyrê bêper Penaber penaber Wek koçera derbede Welat welat digere Bûne wek teyrê bêper Eywax li min, eywax li min Penaber koçer im Eywax li min, eywax li min Bûne wek teyrê bêper. Hestê we jî her hebin baxleme û em bêjin dibit baxleme û tembûr û û nayim bilûr in nizanim dûdûk in qernêtin keman îro alat gelek li vir zengîn in û hazir in gelek alat hene lê di do telê lê destê we sax be guhdarên delal ji bo tevlîbûnê ji xwe ez ê hêdî hêdî nameyên we jî bixwînim lê ez heger hevalên me nî ser kontrolê jî hazir bin ji bo ku ji nêz ve hunermendê xwe jî nas bikin gelo ka kawa kalê kî ye. Û ji ku yê xalên herî hûr di jiyana wî de wê ji me re ji xwe raporek jî hevalên me yî hazir kirine. Em ê bi hev re ji xwe lê guhdar û temaşe jî bikin ji xwe. Em ê nameyên WhatsApp jî bixwînin, em ê komêntên we jî bixwînin û daxwaziyên we jî hebin. Sê hunermend vir de ne ez ê ji xwe tevlî wan bikim. Heger derfet hebin em karin daxwaziyê we jî bi cî bînin. Em hazir bin em ê lê temaşe bikin û guhdar bikin li me vegerin. Ez Kawa Kalê ji bajarê Serêkanî me, ji gundê Ehsanê. Ji xwe min dest bi muzîkê kir li bajarê Serêkaniyê 2002 bû birakê min Temûr ji min re anî, silavê min jê heye Birayê min Îsmaîl. û piştî wê 2005 min dest tembûrê kir lê yanî ne her roj bû belkî rojî nîv saetek bû. Piştî wê 2008 mîdî min dest bi xwendina notê kir hetanî 2015 piştî 2015 min him aletê nefxê jî xwend û wekî din jî aletê tembûr û baxleme jî min li rengekî akademî min ser kar kir û heta niha jî ez ser kar dikim û ez berdewam jî dikim. Karê xwe ez li bajarê Qamişlo dikim. Ji xwe em navenda Mihemed Şêxo ez mamostek li wê derê min kar dikim û wek nez dersê xas jî didim li mala jî taban grûb grûb ez mala didim. Her wiha jî yanî çi şahiyê mezin derdikeve em ciyê xwe têr digirin. Yanî em bi hevalê xwe re dadikevin ke ke enstrûmanekê em dadikevin. Wek ezfekê em ke ezf dadikevin aletê ne bilûr be yan jî tembûr û baxleme be çi ku ji me xweste em kar dikin. Yanî em dixwazin di aliyê Rojava de bêtir ser muzîkê, ser çanda xwe û muzîkê kar bikin ji bo ku em bikin astekî gelekî bilind. Ji xwe wekî din jî yanî tiştê ez hez dikim di aliyê musîqa de ez dengbêjî pir hez dikim yanî Şakiro bi Hisênê Xwarê bi Eyşe Şan bi Tehsîn Taha bi Mihemed Arif Cizrawî bi û Meyram Xan bi gelek yanî însanê ku ji xwe vana ku guhdar bike û vana bi kar bîne wê hunermendekî di demê pêş de wê baş derkeve. Destê wesa bi hevalê me nî ku ev ket kişandin ji bo vê raporê jî ji xwe me ji nêz ve hunermendê xwe mêvanê xwe jî nas kir. Hunermendê me jî Kawa Kalê xelkê bajarê Serêkaniyê. Em ê dest pê bikin hin komênt jî hatine hetanî got strana dirêzê de hazir dike ji xwe wê wê stranê jî diyarî we bike. Ê min nedixwest wilo baş min dixwest el dengê bilûrê û qernêtê û van tilî jî xweş in. Û amûreyên ku anîne jî cuda ne yanî li her deverî peyda nabin. Em ê baş lê guhdar bikin. Şîra Şêra êvara te bi xêr be roj her wiha li ser weşana zindî Ronak Remo êvara te bi xêr be Azad Azad Hemdil paşnavîna Dorsun şev baş ez bawerim xelkên me nî Nisêbînê ne. Min jî dibêjin silavê min ji wa re hene. Hunermend Selîm Sebrî vara te bi xêr be. Dibêje tehiyatî lek mamoste Îmad Welid Duyofek. Ronak Dubarez Dilşad jî silav ji bo tekekê delal e. Her wiha Sîma Elî jî dubare ji bo çi kesê li me temaşe dikin wan bi xêr hatin Mizgîn Se'dî Evîndarê Qamişlo Rûpelek ew jî programê me bi parve dikim. Hêvînê kesên Hezkiriyê bernameya ji bajarê Evînê hebin lînka programa me bi parve bikin ji bo ku temaşevanê me gelek bibin û Gandî jî vara te bi xêr be silav ji bo te ji vir hetanî Hesekê Awaz Roj Enes Hiso êvara te bi xêr be Enes ji vir hetanî bi Başûrê Kurdistanê Tîmav Ebdulletîf Elî xelkê Serêkaniyê ew jî hunermendê Serêkaniyê Şêx Kawa Kalê silava ji bo te jî şînin her wiha Roj dîsa jî Gulîstan Cuma Elî Herzî ez bawer im. Herî zan baş xwendibî înşallah. Şev baş mamosta Îmad û her du mêvanên te Kawa û Şiyar silavê me ji bo te jî hene. Bîlal Hemo silav ji bo te jî kekê Bîlal mixaletiyê min î delal ji vir hetanî bi Elmanya. Semîa Yusuf silav ji bo te Abdulatif Elî dibêje lekum minî ecmel tehîye Allah yehmîkum ويوجه كل خير المهم من القامشلي احييكم سلاv ji bo te jî. Em ê li vir rawestin, em ê stranekê jî bibîzin û em ê hinekî guftugo bikin, piştre em ê dîsa jî bên komêntê we bixwînin. Mamoste ji xwe me bêhtir me ji bo axaftinê wa me da alî me bêhtir we nas kir. Çiqasî we çêbûne û niha li li muzîkê dixin ji xwe te got emrê min çend salî bû? 2004 bû teqrîben siya tembûr ket malê de. Lê 2008 dîm çawa yani nehim ketim ser cewê nota ma nota wan. Heta 2014 15 2013 em ketin navendê de me kar kir lê 2015 êdî me çû akademî xwe cawê çaxê me alî aletê neanî mesela bilûr jî û şagirtê te jî hene baş silavê me ji hemû şagirtê te jî hene stranekê diyarî wa bik te çi hazir kirî ji war re Xwedê stranek a Şivan Perwer ew dibêje erê a warê me heye de ê stranê min gişî çawa yani ser bajarê min û warê min û dixwazin êşa xwe bînin ser ziman. Rastî stranekî bêjin de piştî em biaxivin ya çawa. Em ê em ê stranekî bibîzin ji xwe mêna hinekî bi bilûrê bibîzin mênekî bi bi qernêtê jî Tamam bikin. Warê me heye, warê me heye, şûna bav û kalên me heye. Ji me girtin, girtin birin, bi zor destî talan kirin. Ji me girtin, bi zor destî kesek tune li pişta me. Pazê me heye, pazê me heye, di çiriyan zozanên me talan kirin, girtin birin, agir berdan konê me warê me heye, warê me heye, jîna bav û kalên me heye, ji me girtin, girtin birin, agir berdan konê me heye. Parçek küçük bû. Parçek küçük bû ji her bexçeyekî me gulekê bidin guhdaran û ji xwe em bêhtir dixwazin îcar bêhtir alatên xwe em biaxivin û guhdar jî bikin. Li vir hege li ser WhatsApp ez ê min re me hene yên ku bixwazin têkiliyê bi me re bikin 429 101 numra telefona me ya erdê ye. Tu telefona me hat birîn diyar e. Ji xwe li ser weşana zindî bûyer erebî ye. Hûn dixwazin nameyekê ji me re rê bikin nivîsandinê de ji xwe di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Dûbarekirina vê xelekê roja înê tê dûbarekirin di eynî demê de di eynî rûpelê de ji xwe hûn dikarin lê temaşe bikin. Abdullatîf silav ji bo te ji kekê Delal Zertir Nercis Enûda Elî ez bawer im Rûfendir Remo silav ji bo te Rojan Rojgan Roj û Cîhan jî Hanî Girbawî silav ji bo te jî. Hûn tev di bi xêr hatin Leyla Silêman Hevraz û Gulîstan jî silav ji bo we. Em ê hêdî hêdî ana nameyên we jî bixwînin. Bêhtir em yenî mamoste dibînim tu li aletê we terî dixe û tu li nefex dixe. Yanî ena hane yek li gîtarê bixe û li tembûrê xwe belkî tê bêje ya ûd û gîtar hinekî nêzîkî hev in têlê wan. Bes ji nefex û we terî yanî hinekî dûrî hev in. Kengî bala te kişand til nefx ev alatên hinekî ji me li ser wa biaxiv. Ji xwe destpêkê wê yanî. Qeflik alat anîne ji xwe. Erê herek tebeqa ke. Baş em karin ji elwan ne. Dudûk e. Em karin ji temaşevanan jî tu jî bi diyar kirin bê ev dudûk e. Ev dudûk e. Bêlî ye. Erê. Û ev jî qirnête ye. Xanê ji hevdu yanî. Erê. Ji ber serkê qirnête tune ne em serkê dudûkê lê siwar dikin. Baş e. Em ê lê xin ana piştî wê. Ji ber ku ez li dudûkê xim nema bilûr lê dikeve. Ton ton wan da dibe. Ev jî ji xwe bilûr im. Tamam ev bilûrana jî lek in. Naylon yani. Erê ê cahiz in teqmê. Teqmê ê li ew hene tep hene ewana jî Yani ew rihê bilûrê dide. Ew jî dide bes ne. Li cem rojava peyda nabin. Na peyda nabin. Kes çê nake û tanî qiyasê wê jî gelkî çawa zehmetî qiyasa wan de. Ne milîm ecza min milîmat e. Dibe kêm û zêde bike wê ton wan da bike. Yani elmetê xweşik nade. Belê rast e. Ji xwe em ê ana demê biştê. Te got ji Tembûrê çawa tu çû aletê nefes. Lê min telefona xwe vegerîne baş e. 429 101 nimra telefona me ya erdê û peywendî gel me heye. Alo êvara te bi xêr be. Êvar baş. Ser sera û ser çava. Baş ez çawa ye? Baş im spas kî me re ye? Cîhan. Cîhan ser çava. Em xêr hatina mehmanê we dikin. Spas. Dixwazim silavekê li we kim. Ya ehlen we sehlen Cîhan. Ser çavan Cîhan. Cîhan ji ji mêvanê me re bêj bê tu çend salî yî? Ez 13 salî me. Aha, min 13 salî û qasî zîrek û de kerem bike. Êvar baş mamoste. Ser çava Cîhan çawa ye? Baş im ser ku rewşa tu çawa ye? Sax bi elhemdulillah. Xbarê we çawa ye? Xbar çi dikin çi nakin? Baş in wala. Me guhdar dikin û kêf kêfa wan. Bêj kerem ke. Em dengê we gelek kêfxweş in. Em kêfxweş in ku tu hatiye êzgeha Bûyer FM. Spas. Û daxwaza stranekê ser zoqa te dikim. Diyarî malbata xwe dikim, karmendê bûye yek bi yek û ji kesê ku tevlî bernamcê dibe û diyarî guhdara dikim. Ser çava ehla wesehla. Em strankî diyarî te bikin strana ji stranek jî a Aram Dikranê bibêjin. Ser çava ehla wesehla Cîhan. Ser çava Cîhan. Kêfxweş dibin dema ku nifşên zarokan jî me guhdar dikin ew jî wisa bi zimanekî zelal bi me diştexilin û Cê şanaziyê ye. Baş em bersiva xwe bidin pişt rmê li stranekê guhdar bikin. Ji bo mesela alatê we terî û nefix çawa? Yanî alatê we terî. Feqî navbera wan de. Ço ez li akademiyê min dixwend yekî hat berim bilûr lê xist û çar deqe bû. Gotê wilo lê xwe wek erbane got ha diwa cihê. Erê wellahî da piştî xwe ez ketim internetê û çan zan bû ew dislûb lê dikeve. Islûbê kurdî bêtir zehmet e. Êdî min xwe wir de kûr kir. Rast e. Şagirtên min jî hene yek du du hene jî hinek xurt bûne ew jî gihan astekî baş. Lê mamostê ê dida min aletê nefqî qirnêta û duduk dida min. Ew ew ji Elmanya Slavê min jê re heye mamoste Mistefa. Slavê min jê re. Wexta ji xwe ew teqmî ka hazir hebû yanî ê duduk jî hazir hebû qirnêta jî hazir hebû ew azifê zirneyê bû jî bû. Bes Ana bên teqim mamoste bibûr min te qut kir teqim çend Yanî ji bo ê gûlo em vê agahiyê bidin nas. Yanî teqim çend elamet tên? Heft elamet û jê meselen heft elamet diyûz û bîmolat jî yeke tê de hebin. Erê rast e. Ew jî teqrîben tê bê heft digihê çardeh kes yan û 13 kes. 13 Alat. Bilûr û dûdûk û qirnê te. Hersî jî yanî. Yanî bilûr ew te yanî elemet gişî ser derdikeve. Bes dibê kî kî zîrek bi xurt bi yanî bi salan kar kir bi gê derdikeve. Bîmolat û ensafa wan. Bes dûdûk ne wilo ye. Dûdûk her her yek jî tebeqak e. Elemek e. Tebeqak e. Hazir tê û standar yanî. Erê û meqam hemû derdikevin yanî şerqî bi xerbî bi gişî derdikevin. Ne wela ez dibêjim wela ev aleta şerqî hatî na. Ti alet şerqî û xerbî tineyî lê çi alet hebe muzîkê bi çi meqam dixwazî ser derdikeve. Tamam. Ji bilî piyano û em bên gîtar jî derdikeve. Lê piyano tenê ji ber ku kepsê ser kar be. Rast e. Yêne ew hatiye. Baş niha dûdûk dibêjin mesela a ermena yî yan çawa yî? Ew li alî Ermenistanê wan dûdûk gelkî kar tînin. Ji ber ku nizam darê wan cin wan pir in yan jî ji xwe gelkî lê çawa lêkolîn kiriye bêtir kurdê me ji Egîdê Cimo yek jê wan Egîdê Cimo herî xurt yanî dûdûkê de. Di qirnê tê de jî yanî em nema zanin ê me ya ê wan e. Yanî Tirk xurt kirine di qirnê aliyê vê amrê de him dûdûkê de Ermenî xurt kirine û di qirnê te jî Tirk bêtir ser kar kirine gihan astî gelkî bilind jî. Kurdê me jî lê dixînin em nema zanin ana bilûr em zanin ê Kurd e esasî. Ê ji qirnê te em zaman an ku zirne ame bi meto ew jî ji zirnê derketî. Wek bêje çêliya wê ye. Erê. Tiştekî wilo ye. Û Baş e, baş agahî sin nas kir. Gilarînê jî ji dûdûkê derketî. Aha. Ev ana ez jî lêxim hew piştî bilûrê ez lêxim ez bê lêxim. Erê. Dengê wê û gilarîn tê nêzîkî hev. Nêzîkî hev Taban jê ev hatiye. serkê wê belkî cem ne zêde baş be lê ku serkê esasî bî wek gilarîn tê bes Ruhê wê esasê ve gelkî xurt e. Ê gilarîn tê wilo te dihise yanî şerqek ne zêde tê tinê. Tamam. Yanî wilo maqamê şerqê tê na ew ê derdikeve ser bes dibê ku mielimê mielim dikare derxise. Baş bû em destê te sax bin ser va agahiyan û hêvî ku berê xwe bidin nifşê me, berê xwe bidin van alatên me yê Rastî ev alat hatî kuştin di Rojava de. Yanî ev alat ê herî baş in û herî dikeve dilê me ruhê me ro. Yanî mirov guhdar dike deri dinyayek dinê. Yanî em dibîn kî anha zaroka Kurdatiyê tê dibîn. Welaha yanî kurdatî jî û her tiştên tê heyî tê mero tê. Yanî wexta lê guhdar dike Deri dinyakî din. Di tembûrê de em dibînin zarokên bêtir xwe davên tembûrê gîtar û kemanê. Lê ev aletana hatin kuştin carekê de. Santûr lazim e, dûdû qirnê te nay bi. Ev tiştana gelek gelek alet hatine kuştin cem li vê derê. Divê ke em ser kar bikin, em nih derxînin wekî orkestrekî giş bi hev re lêxînin. İnşallah. Yani ji xwe ez jî mamosteyê me ê dixwazin ji xwe re em hazir in yanî em karin dersa bidin wan. Ev jî Bangewaziyekî jî ji nifşên me yanî yê ku bixwazin li aleta xin aletê nefix derfet heye îmkan heye bi şêweyekî resen û paqij bidin we. Telefon dî ji me re tê girêdan. Ne. Elo êvar baş. Elo êvara bi xêr û xweşî bê Rabbî. Serçava Yasmîn jî Tirbespî. Çawa yî mamosta Îman? Gelekî bi xêr serçava. Rewşa te çawa ye? Spas sax bi hûn baş bin. Baş im spas. Bîstina dengê we û bernama min gelekî kêfxweş in. Hûn her hebin. Tu çi ji bo mêvanê me dibêji silavekî tiştekî? Spas dixwazim çend gotinekê bêjim. Kerem. Û destpêkê em xêratina ma mêvanê we dikin. Spas dikim. Spas im gelekî kêfxweş im ku îro hatine êzgeha Hêvî. Wî êzgeha Bûyer FM. Belê serçava. Û em dixwazin silavekê li wan jî bikin. Dengê te dibîzin. Çawa ne û bi xêr hatin mamosta Eyman. Çawa çi halê wan e? Gelekî spas. Spas mamosta Kawa. Sax be spas. Bêje ke kerem ke tiştir lazim bêje stranekî dixwazin tiştê cem xwe bêje. Daxwaziyek bi lûş te lêxe qurrêtê didûkê. Tembûr keman. Dengê we timî li dinyayê be Rabbî. Sax be. Û hûn her hebin û stranekê ser serê kaniyê daxwaz dikim. Û înşallah xelkê serê kaniyê hemî vegerin malê xwe û ser erd û milkê xwe. Xwe pêviya me yî herî mezin e. Û strana serê kaniyê jî ez diyarî xelkê serê kaniyê hemiya dikim û dilê ma jî dilê me jî kêbûa ve ye bi rastî û diyê vê stranê diyarî te dikin û mamosta Îmad û Ela û Hîlos û Rênas û her kesekî ku guhdar dike yek bi yek bidûn istisna û rêz û silav ji bo. Ser çava spas ji te re Yasmîn ji Tirbespiyê wê jî daxwaziya xwe jî got û destxweş ji bo wî te jî. Elî Mistefa li ser weşana zindî Mizgîn Saetî Cîhan Nebî Baqî Xido Allah xuyayî Nebiyê Baqî Xido ye em ê ka Tehîya min Kobanî lil Fenan Îmad û li Sedîqî Kawa El Xalî we li duyûfik. Ser çava. Wey ser çava ez bawer im yanî em me hevdû dîtî jî û diyar ku neviyê Baqî Xidoyî tiştek yan yan bavê Xidoyî ez a berê wela danî Baqî Xido. Navî çi bû? Nebî Nebî Baqî. Şêx Nebî silavê ji serê Şêx Nebî. Ser çava. Li birazî wî. Aha ser çava gelekî bi xêr kêfxweş in tu jî li me temaşe dike. Silavên her du mamostayî ji te re hene. Macid Hesen êvara te bi xêr be min xeletî Ednan Xalid Hesen Qamişlo Hiya Misto Ednan dubare silav ji te re jî Raed Esad hevalê min î delalî êvara te jî bi xêr be. Em ê stranekî bîzin bes e bi wextê stranekî ka bê çi stranê diyarî guhdara dikin îca vê carê bi çi bi tembûrê bi Aram Dikran em ê bêjin. Baş e kerem bikin. Riya Kobanî. Em strana Aram Dikran Riya Kobanî. Kerem. Ji ber ku ez ji Kobanî. Bi aslê xwe ji Kobanî. Aslê ji Kobanî bes em zû di serê kaniyê 56 sal. Her perça kinem. Rebenê keçka delal li ser pişta min bare. Riya Kobanê dare tim were xware xware. Qelenê keçka delal li ser pişta min bare. Pêşiya malê xendeqe feqîr derî lê veke keçik diçe ser çiya got nav bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeqe feqîr derî lê veke keçik diçe ser çiya got nav bavê xwe nake. Pêşiya malê kizine rindike destik bazine qelenê keçka delal 150 bizine. Pêşiya malê kizine rindike destik bazine qelenê keçka delal 150 bizine. Pêşiya malê xendeqe feqîr derî lê veke keçik diçe ser çiya got ma bavê xwe nake. Pêşiya malê xendeqe feqîr derî lê veke keçik diçe ser çiya got ma bavê xwe nake. دست خوش ونهر هبين ساعات خوش شيار عمار مساء الخير تحية طيبة لك ماموستا عماد وتحية خاصة لماموستا كاوا وشيار ونتمنى لكم كل النجاح والتوفيق سلافي ماجي اشترى هنك كي شيار عمر جي ليفر آه، مزجين سلاف اشترى هناك عبد الله ابو حمزه هيثم آه، ملا سليمان آه، منورين شباب سريكانية روج كيكي احلى شباب آه، آه، تسلم آه، اخي آه، شو كاكي نبي باقي خدوج سلافج بوي تجي ليفر هيفي محمد إبارة بخير بهيفي سلافج بوي تجي هنا آه، عدنان خالد آه، سلافج بوي كسل ما تماشت دما ماي ماي ام بكشي بسترانا بقدين يعني هناك انا مبري خبدن ما مستشيار جي وهناك مديساجي فقر جم ما مستا جي بلكي اجي خب تشتكي بيجي بكاونت بيجي تشكون ون ارينية كنا مي تشتكي رو ناكي براي شف شويرك خوش درباس ببه دست خوش روفند رمو اشتر دانية كادار خشو عبارة بخير بكادار سلافي مشتري جي هن فرهاد تاج الدين جي اما شخوا هناكي ام تخوازن گهدار بکن تاني موزیک هەگەر ون بخوازن موزیکا رسن انا وجمره مثلا بخوازن بلوري هناكي قرنيتي هناكي دودوكي اجا كابي ماموستا چه حاضر كري جوار وي دیاری بکە Em ê muzîka Mamozîn bêjin. اها موزیکا ما موزیک Mamozîn. Baş. Kemanê. اها Tenê Şahane. dabişa. Thank you. Mirov rehet dike. Nizanim ji xwe kekê Hesen Beşîr bêjî perçeyek silav û rêz ji te û mêvanê te re. Perçeyek ji bilûra folklorê kurdî ji xwe ez bawer im ev ya yenî asansa kurdî bû. Telefonek bi me re heye em ê telefona xwe bigirin ji bo ji ber we dest pê kir û ew bi me re axivî. Elo êvar baş. Êvar baş hûn çawa ne? Ser sera û ser çava. Elo. Keremik em dengê te dibihîzin. Ez hêvî me. Keremik hêvî ser çava. Hûn çawa ne? Baş in spas hûn baş in tu ji kul me digerî hêvî? Ez ji Qamişlo. Ser çava hêvî kija taxê? A Aşûriyê. Her bijî ser çava mêvanê me jî li te guhdar dikin ka tê çi ji war bêje? Hûn çawa ne? Sax Çayê be mamoste kawa? Sax be serê min çawa yê jî? Baş im. Daxwaziya strana yek bi kêfa we şiyar û dijwar re. Serçava. Serçava hêvî. Tamam. Ge me hazir kir em ê bêjin serçava. Ya ehlen ve sehlen hêvî gelekî bi xêr serçava. Îro maşallah tev di nifşê ciwan in ev jî cê kêfxweşiyê yê li xelekek guhdar dikin û daxwaziyê dikin jî ji xwe zanin ku bêhtir jî amûreyên kurdî yên resen hazir in. Ev yanî nîşana tiştekî baş e ku wê nifşê me înşallah Ser ya rast bimeşe. Xwe em jî lê dixin ji bo ku têkevin ser cewdê nas bikin ev tişta heye. Erê welleh. Xwe em jî dixwazin di riya vê xeleka me re û di riya êzgeha me re em li kulturê xwe vegerin, li amûreyên xwe yê yanî kurdî yê resen em li wan vegerin. Destê we sax be bi rastî xelekek cuda yî. Evîn êvara te bi xêr be. Rama Silo dibêje Newert Mamoste Kawa û Şiyar. Evîn Cîhan Rûfend Remo. Keçika Erbanî jî her bijî ji bo çand û hunera Serêkaniyê. Silav ji boî te jî Keçika Erbanî. Hêvî Mihemed dest xweş ji boî te jî Evîn ehle û sehle tu bi xêr hatî. Serkeftin hevalno dîsa jî Keçika Erbanî bû. Hesen jî me got nameya te jî xwend. Rûfend înşallah em ê daxwaziya te jî bicîn û ana em ê berê xwe bidin mamoste Şiyar jî. Ciwan Şeybî jî kul el hub lekum ya reb û Şiyar el mdelel te'b bi heyato ktîr kil tewfîq ilkum. Hesen Bora Hisrîn Elî an jî Hêşîn Elî înşallah me nav baş xwendibe. Silav ji bo çi kesê li me temaşe dike me hêdî hêdî nameyên we tev da bixwînin. Awaz Mihemed Baqî Nebî Baqî jî Bijê tiştekî bidneşî ele zox kon li ehl rojava. Bêguman stranê ana dirêzê de. Ka bê mamoste Şiyar em ê berê xwe bidê nêdê. Piştre em ê bên ji hin li alet nadî jî mê guhdar bike û mê strana ji mamoste Kawa jî guhdar bike. Mamoste Şiyar tê çi diyarî guhdara bike? Wala ser kêfa wan çi Hema tu çi wek dibêje çi cem te hebûye xweş bi ka bê hûn çi hazir dikin? Mî cem te heye tamam. Mî. Xwen berî demekê jî mamoste Şiyar jî mêvanê me bû ew jî dîsa jî bêjin ne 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 mêvan in lê mêvanê bernameyê in yanî hetanî ku hazir bin Nedîm Ebû Şiyar مساء الخير ماموستا عماد تحياتي لضيوفك المبدعين بالتوفيق الدائم والنجاح المستمر êvara te jî bi xêr be bavê Şiyar ew jî sazekî xweş lê dide ji xwe destê we jî sax bin ka bê mamoste Şiyar çi ji we re hazir ke em diyarî we dikin. Tamam. Diyarê hemû guhdarên hêja dikim ez. Stranekî dîsa evînî ye. Baş e evînî ji evînê xweştir tune. Evînî ez folklorî. Her du ra jin her du nakin. Rast. Na evînî war tu vegere evînî giş folklorî derketî. Giş folklorî derketî. Ne baş em lê guhdar bikin. Piştî tu çûyî çav li hêviya te di sala ye ez mam hêviya te. Piştî tu çûyî çav li hêviya te di sala. Dijwar e Vê eşq û yar e. Allah dest xweş. Dilê we her sax be û dilê we her geş be û hûn bimînin wilo stêrk înşallah û di vê asoya hunerê de. Cîhan Mihemed Cegerxwîn, Mizgîn Se'dî, Rama Nalîn Mehmûd, Tariq Mihemed êvara te jî bi xêr be. Dibêje Nalîn dibêje heger derfet hebe stranekê ji bo Hozan Ser yên Hozan Serhed bêjin. Cegerxwîn Mehmûd Amûda Semîr Dilbirîn heger nameyên din hebûn hinekî telefona pirsgirêk tê çêbû name çûn. Lêborînê ji we dixwazim ez kêfxweş im hûn jî li me temaşe dikin. Tev dijî hûn bi xêr û xweşî hatin yên me guhdar dikin li ser pêla 103.5 aniha bernameya ji bajarê Evînê yê. Her heftaneyê hunermendek dibe mêvanê xelekê jî û ji xwe wê bê dûbarekirin roja înê di eynî demê de li ser weşana zindî wê ev xelek bê dûbarekirin ji bo agahiya we jê hebe. Em ji xwe dîsa jî yek bi yek jî tîn bîra we 429 101 numra telefona me erdê yanî hinekî yani karim bêjin ribik saet 20 deqe ji xeleka me jî rimayê. Di WhatsApp 093 82 80 81 4 û weşana zindî jî Bûyer Erebî di riya wê re hûn dikarin silavê xwe rê bikin û hîn em dibêjin jî reqemek di riya telefona erdê jî dê peywendî dê bi me re girêdan. Telefona me jî em ê bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş, êvar baş mamoste Îmad. Gelekî bi xêr serçava. Êvar baş bo mêvanê te Kawa Mislêm. Serçava spas. Te koka wî derxist. Te wî eyn te nifûsa Kobanê derxist. Te kutikê vegiş derxist. Yani tu bê berazî jî. Mamoste Şiyar jî êvar baş. Serçava gelekî bi xêr. Girzeng. Gelek silavê min ji bo mamoste Kawa hene hevalê Ednan ji Amûdê pê rişteve. Serçava Ednan ser serê Birader. Çawa in halê wan e sax be. Walla baş e sax be. Wer bijî ji te re hevalê mamoste Kawa. Sax be gelek spas. Kerem ke bêje çi stranî dixwaze çi. Hevalê Îmad ben bidayeta mamoste Kawa mamoste Kawa pir xurt bû. Yani niha ne xurt em pir pir hev riman ew garana behsa wê yekê. Erê inşallah. Ew heval Kawa yanî yani ermancî wî ji musîqa bû vay giya armancê xwe elhemdulillah. İnşallah inşallah her kes giya. İnşallah daxwaziya xweş heye û hemî şavê min ê Sirêkaniyê vegerin. İnşallah. İnşallah inşallah. Û ser zoqa wan wilo strana xweş mer bêje. Serçava. Ehlen û sehlen kekê Adnan. Ji vir hetanî bi Amûdê silavê me ji we re hene û ji xwe niha strana kê wê diyarî we jî bike, diyarî xelkê Amûdê û hemû guhdaran jî bikin. Serçava kekê Adnan. Ez ê nameyekî bixwînim Cîhan silav ji bo te jî xwişka Cîhan. Ez dixwazim mewalekî bi dengê xwe daxwazî jî hatin ez ê diyarî we bikim nizanim ez dixwazim beyat mewal beyat e bavê Seyro eger derfet hebe min e bê çi fa heye fa ji dem te wê falê keve em karibin falê xin baş e. Tu dixwazî kemanê bi yan bilûrê tenê bijî tişt nabê muşkile ten erê baş. De gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo gidî lo loy De lava ay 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 Gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo Gidî lo lo de lava ay ay De gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo Bavê Sêranê. Gidî lo lo bavê Sêranê min ê digo ez ê navê te nizanim Ax ji te ra dibêji lawiko Lo lawkê torî De. Bejn û bala bavê Seyranê Osmanê Hecî Şêx Mûsiyadê Rebenê Zira bi dirêje mîna şîşavê bilûrî Kuro bo ay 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 De gidî lo lo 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 Ax gidî lo lo bavê Seyranê Dest xweş spas. Xweştir Hasan. Ev ne rengê wê em bijin bilûra Kurdî esas wilo ji lêketin lê ê herî resen ye uslûbekî din lê dikin. Uslûbekî din baş bû destê te sax. Ev kin ne yanî wilo mesafeyê di aliyê qerarê wê dikin. Bêhtir ev elameta din lê dikevin. Elamet gişî lê dikevin bes ê derket em uslûbekî din bi te derket. Berê rast e. Baş e dest xweş wilo hema me diyarî guhdara kir înşallah bi dilê wa bijî. Dest xweş Ronak Hêvî Mihemed Hişîn Ronak Mizgîn Etrişa destê we sax be înşallah ma ka me me şaş negotibe bi dilê we bijî Wîsal Cemîl silav ji bo we tev da jî em kêfxweş in hûn jî li me temaşe dikin hûn jî li me guhdar dikin ka bê mamoste Kawa çi diyarî we bike parçeyek ji muzîkê vê carê ji xwe we bilûrê lêxistine piştre Niha hûn ê çi lê bidin? Bilûr, tembûr bû, bilûr bû ana em ê dudukê ji wan lê. Ka em ê dudukê guhdar bikin. Ka dengê dudukê çawa ye? Parçeyekî bi hev re em ê diyarî we bikin. Arix. Ez destpêkê malê xwe layê. Saet xweş destê we sabe. Eva me lê guhdar kir ev dudûk bû. Ev dudûk bes wilo rengekî qirnete tê de be ji ber ku serkê mirî ye yanî êdî bi rengê yanî çawa dengê qirnetê dide. Rihê qirnetê tê de heye erê. İnşallah eqûbel texmê ê dudûkê guşter bê. İnşallah. Lê heye wilo mirov dikişand yanî ha ez wilo xwe hisiyam ku ez muzîka kurdî ya resen guhdar dikim. Wek ana li ber dîmenê filmê Mem û Zînê tên bîra min bi rastî. Destê we sax be Ednan Xalid her demî şiyar her bijî Kawa û Şiyar. Li vir Rûken jî Newert û Kawa û Şiyar bavê Rizgar jî ehle şebab Tewfîq En'am Şiyar ya ehlen we sehlen serçava Etr Şam Allah Allah Xalid Kalê Eyn El Hsan ev yanî ekîd ekîd ji kurmam ya birayî yanî serçava kekê Xalid Kawa Qasim jî silav ji bo te ehle mamoste Şiyar tehiyatî lekum Firyal Silav ji bo te jî Rûfend û Binefşê dest xweş Atir Êlîn Wehran bi Minewr Emo Îmad Yislemlî Emo silav ji bo te jî êvara te jî bixêr bî Yis'ed mesakî min hon li mekan entî mewcûdî fî Sobar ez bawer im ev nameyên dixwendin Cegerxwîn dibêje heger dotmamê ji kawa dixwazin strana Serhed domamê heger derfet hebe înşallah. Daxwaziyê we li gorî îmkanê em karibin cîbîn gorî hunermendê me xwe hazir kiribe bêguman înşallah em ê diyarî we bikin Ezîz Silêman Hilo silav ji bo we jî. Em hêdî hêdî ji xwe em li vir jî ez dixwazim vê nameyê jî bixwînim bi rastî. Her bijî êzgeha bûyerê fêm û bijî mamoste Kawa û Şiyar lê xwezî mamoste Rênas jî hazir be. Me gelekî bêriya wî kiriye dengî wî kiriye silav û rêz ji we re. Lava ji Qamişlo ez nizanim biburin mamoste Rênas. Valê me ew jî. Aha silavê me Ew jî me re bi grûpê re. Lê ew ne silavê me jê re çûye re mêlan xwendina wî. Silavê me jê re hene û înşallah ew jî demekê de hazir bibe. Dîsa jî ka em niha berê xwe bidin çi hûn ê çi ji me re bêjin hûn ê çi lê bidin ji xwe hêdî dî em Nêzîkî dawiya programê jî dibin. Çi mabû? Mabû qirnê te ne? Qirnê te mabû. Bes divê yanî deng ew nefsa deng. Teqrîben lê lê hey wê cudabûn nav de hebû yanî jî. Ji xwe mamoste Rêna mamoste Kawa jî mamosteyê van alatayî yên ku zarokî bixwazin yanî fêrî alatên resen bibin, amûreyên resen bibin dikarin van fêrî van alatan bibin. Kam guhdar bikin bê Jî xweş bû wela pir xweş bû. Nana cudabûn hebû yanî yek ku mirov ji hev derdixîne bi rastî. Gelekî ferq heye di orta wan de. Lê serkê wan her du yek acem bam kirî her du yek. Ji tinebûnê. Ji tinebûnê baş e destê we sax be. Ya herî muhim girîng yanî yek dengê aletê dengê amûreyê bigîne destê we sax be. Newroz Qamişlo dest xweş rêz û silav. Xalid dîsa jî silava ji we diçîne. Sobar jî gelekî spas ji bo te jî. Ednan jî dîsa jî û Ezîz jî êvara we bi xêr be kekê delal. Em ji xwe em ê bi dawî bikin ka bi stranekê bi bi tiştekî muzîk bi hûn çawa dixwazin. Dixwazin em bi we re bêjin bi cemaî bi çawa dixwazin hazir bikin. Lê ez ê xatir ji guhdara û temaşevanan bixwazim piştre ez ê maykê bidim we hûn çi dibêjin axaftina hûn çi disirên jî Hûn serbest in. Spasiya guhdarkirina we dikim guhdarên delal û temaşevanên me ji xwe li benda me bin. Heftiya were lehda bê, yekşema were di eynî demê de 6:30 êvarî bayê saetekê me hunermendekî dî jî bikin mêvanê bernameyê û spasiya. Ji xwe karmendên li pişt kontrolê, li pişt wera el kewalîs wek dibêjin erebî, Rênas, Hîloz, Arîno, silav ji bo wan jî, destê wan xweş be. Xatirê xwe ji we dixwazim, spasiya we dikim. Ez Îmad Xelef bi we re bûm li pişt maykê. Ez maykê didim her du mamosteyan, mamoste Kawa çi dibêje û çi stranê diyarî we dike, win û wî bi xatirê we kerem bikin. Saeta we xweş be ser vê programê. Silavê me ji hemû Temaşevanê re hebû înşallah bi dilê wan bû. Spasiya kadroyê ser teknîkê wan dikim hersê hevalê me. Em ê strana a Hozan Serhed doma me bêjin. Hevalê me xwest ji xwe me jî hafiz kiriye. Baş e. Erê. Û înşallah bi dilê mêvanê me be. İnşallah kerem bikin. Serê min dêşe dilê min vira Kesek tune çavekê bide doman ra Serê min dêşe dilê min vira Kesek tune çavekê bide doman ra Xweziyayekê mizgînê xêrê baniya Min got a doma me hat hekîm pêra Xweziyayekî mizgînê xêrê baniya Min got a doma me hat hekîm pêra Doma xwezî bûara me bihata Belegiya berfê seriya me hilata Min xizga doma xwe bigirta Li welatê bav û kala bigeriya Min destê delala xwe bigirta Li welatê bav û kala bigeriya Domamê lê domamê delalê lê domamê şêrînê lê domamê sebram domamê Domamê lê domamê delalê lê domamê şêrînê lê domamê sebram domamê. Doma magrê dilê min didine Yek tu yek Kurdistana rengîne Doma magrê dilê min didine Yek tu yek Kurdistana rengîne Orta dilê me dekê xeber bide Bila Xwedê ruh û canên bistîne Orta dilê me dekê xeber bide Bila Xwedê ruh û canên bistîne Doma xwezî buhara me bihata Belegiya berfê seriya me hilata Min ê destê delala xwe bigirta Li welatê bav û kala bigeriya Min ê destê domama xwe bigirta Li welatê bav û kala bigeriya Domamê lê domamê delalê lê domamê şîrînê lê domamê sebram domamê.